When the holidays start to feel a bit repetitive, reach for a Sprite Winter Spiced Cranberry and put your twist on tradition. A bold cranberry and winter spice flavor fusion, Sprite Winter Spice Cranberry is a refreshing way to shake things up this sippin' season. And only for a limited time. Sprite, obey your thirst. This episode is brought to you by NBA on Prime. This Tuesday at 8:30 Eastern, it's the Emirates NBA Cup Championship game on Prime. This year's quest for the cup has been building to this, the championship game, live from Las Vegas. Not a Prime member? Sign up for a 30-day free trial to get started today. The Emirates NBA Cup Championship game, this Tuesday at 8:30 Eastern, only on Prime. Restrictions apply. See amazon.com slash Amazon Prime for details. Good morning, Crust. It's a great day to be a bread brother. Ugh, mornings are not my jam. Or jelly. Oh, come on. Stop loafing around. I just woke up feeling hollow inside. Psst, just grab one of the new morning Uncrustables sandwiches, like Bright Eyed Berry or Up and Apple, filled with 12 grams of protein and tons of deliciousness. Crust, what are you eating? It's just granola, not even yogurt. No crust, no fuss. Uncrust your mornings. Helo a'r noes, noswaith dda a chroeso i bodlediad Rygbi Cymru. Bron am uh, dolyg, ond dim ond un doen, dyn doeth yn gallu ymuno ni heno. Croeso eto, Daf. Sut wyt ti? Diolch yn fawr. Uh, diolch am y gwahoddiad. Ie, uh, yeah, noson, uh, noson ffain i, i drafod uh, mwy o, o bethau uh, rygbi Cymru a rhanbarthau a digon i, uh, digon i, um, i pendroni. Dyna fo, dyna fo. Uh, mae Andrew Carwyn o, o Owen ddim yn gallu dod efo ni hen, uh, heno, ond gobeithio erbyn wythnos nesaf yn yn ôl. Uh, chydig bach yn newyddion i dechrau. Uh, mae Ethan Lewis, bachwr y Gweilch, uh, wedi ymuno'r Caerdydd ar fenthyg. Cam da ar all round, Daf? Ie, uh, yeah, fi'n credu, um, yn amlwg mae'n sefyllfa anafiadau gyda Caerdydd. Um, mae gynt o Gaerdydd, fi'n credu, um, boi o ranbarth, a uh, dath e ato ni. Mae'n pro, good pro, uh, chwaraewr da, um, lefel y ranbarthau, a um, fi'n credu bod e'n cyfle da iddo fe. Wrth gwrs, os ych chi'n drydydd mewn rhanbarth, uh, mewn, mewn tîm broffesiynol, fel mewnwr neu fel bachwr, chi wastad yn mynd i fod yn TA, a mae yn anodd weithiau cael digon o game time i chwaraewyr, um, uh, chwaraewyr ifanc, ond on, on bob fath o chwaraewr. A wrth gwrs mae dyn ni uh, Dewi Lake, mae dyn ni Sam Parry, wrth gwrs yr 1 a 2, a wedyn mae e rhwng fe a wedyn Lloyd, Lloyd fe um, uh, o Dreorci sydd yn, yn y hmm. trydydd. A mae'n mae syniad da bod e'n mynd a cael mwy o game time fel petai, uh, fel maen nhw'n dweud. Um, So ie, mae'n benthyciad da iawn, um, a chwaraewr o safon dda. Uh, felly, chymod, mae'n mae dda iawn yn y, y, y mannau gosod, uh, mae'n dda iawn yn cario'r bel, mae'n boi cryf. So mae'n mae um, mae cyfle da iddo fe i gael um, uh, lot o, o munudau yng nghanol y flwyddyn. Ydy, ydy. Reit, mae'n rhaid i ni fel dau cefnogwyr y Gweilch, uh, yn rhaid i ni jyst sôn chydig bach am holl uh, uh, rumours sy'n mynd o gwmpas, uh, mae'n ma yna nifer yn does. Uh, yn y was, mae Dewi Lake, Jack Morgan a uh, Kieran Hardy ar fin a arwyddor i'r uh, Gaelorw. A hefyd, maen nhw wedi sôn hefyd, mae Dan Edwards o Diobeb Mawr yn uh, Llangeirir. Dim yn syndod uh, mewn gwirionedd Dafydd, efo gymaint sy'n mynd yn gwmpas a beth sy'n digwydd yn rygbi Cymru ar hyn o bryd? Ie, yeah, ti'n ma, um, maen nhw wastad yn dweud dyma'r adeg y flwyddyn lle mae'r chwaraewyr eisiau um, rhoi pen i bapur fel petai ar, ar gyfer eu dyfodol, a mae, mae, mae wastad um, stories fel hyn yn mynd o gwmpas. Mae, mae Jack Morgan yn amlwg hot property, fe yw'r um, un o sêr y Llewod. Um, Bendant sêr Cymru, chwaraewr gorau Cymru ar hyn o bryd, heb os nac oni bai. Felly mae'n mae yn amlwg mae e mas o contract diwedd y flwyddyn a felly mae yna mae yna llwyth o, o stories yn mynd o gwmpas a um, dim, dim syndod bod, bod nhw wedi cysylltu a wrth gwrs oedd Saracens ar ei ôl e uh, cwpl o fisoedd yn ôl um, a dyma'r dyma, dyma silly season os licwch chi ond ie uh, yeah, mae yna lot o, lot o symudiadau wrth gwrs o gwmpas yr adeg yma y flwyddyn. Dewi Lake wrth gwrs wedi cael Tymor da hyd yn hyn gyda Cymru yn arwain o'r flaen ar ôl anaf Jack Morgan. Dan Edwards wrth gwrs, dim syndod i unrhyw un bod boi mor talentog â hynny gyda'r gallu i, i, fynd yn, yn uwch na um, beth sydd gyda ni yn yr URC a um, chymod, mae'r mae cynghrair yn Lloegr yn, yn rhoi hwnna iddyn nhw. Um, um, so mae'n mae cyfle iddyn nhw, um, maen nhw'n boys ifanc. A beth sy'n becso fi, really, yw y ffaith bod um, dim sic, bod ansicrwydd um, mm. uh, yn ystod y, y, yr adeg yma unwaith eto yng Nghymru. Um, a mae'n atgoffa fi o'r sefyllfa oedd rhaid i Joe Hawkins wynebu pan roedd pobl oedd yn rheoli y gêm yn dweud um, rhowch eich ymddiriedolaeth ynddo ni, um, mi wnewn ni datrys y broblem a'r sefyllfa rhwng y rhanbarthau um, a'r undeb. A dyma um, wrth cyhoeddi hwnna wrth gwrs, i chi'n rhoi esgus i'r clybiau enfawr hyn gyda llwyth o arian i ddod i siopa yng Nghymru. Um, felly mae'n mae e'n i fod mor argyhoeddiedig mae'r Undeb Rygbi Cymru yn neud, yn dweud dewch i ôl y chwaraewyr ifanc hyn sydd angen sicrwydd yn eu bywydau, mae jyst yn hurt. Chymod, ni'n ni, ni treulio amser yn rhoi'r bechgyn hyn o flaen y goreuon yn y byd, a wedyn i ni ddim yn darparu y sicrwydd i nhw uh, bod nhw'n gallu chwarae i gemau yng Nghymru. A os ych chi'n clywed yr, y rumours wrth gwrs yn sôn am ife'r Ospreys sy'n mynd i mynd, ife'r Scarlets sy'n mynd beth bynnag, does dim, does dim syndod bod y chwaraewyr yn meddwl, chymod beth, um, os mae rhywun yn dod mewn, na i siarad â nhw a na i, na i ffindo. Yn union fel nath Jonathan Davies gyda rygbi cynghrair, Scott Gibbs, Scott Quinnell, maen nhw moyn sicrwydd. Maen nhw'n chwaraewyr gyda crefft, maen nhw'n bois ifanc, gyda lot o pŵer uh, cyflog, a maen nhw'n maen nhw, um, maen nhw mynd i edrych am cyfleoedd yn eu gyrfaoedd nhw, achos mae e'n gyrfa. Chymod? Yn bendant, a ti'n gallu gweld o'r, or ochr, ochr nhw, maen nhw eisiau cael pen... A, a just i sôn am sefyllfa rwan yng Nghymru, dyn ni eisiau penderfyniad. A, ar hyn o bryd mae'n amser galed i pawb, dim jyst y chwaraewyr, ond y staff hefyd, yn bob rhanbarth. Ie, yeah, mae, chymod, mae, mae, mae Rygbi Cymru, mae'r undeb yn, yn cuddio tu ôl y mantra hyn, bod ni'n trio redeg busnes wastad. Pa fath o busnes bydde'n achosi y fath ansicrwydd hyn, a'r mm. fath o, o, o anrefn? Um, mae, e, mae e'n hurt, a, a dyna pam, chymod, Does dim hyder gyda'r pobl sy'n rhedeg y gêm ar hyn o bryd. Maen nhw'n dod o ryw maes arall, maen nhw'n dod mewn, chymod, gyda'r hubris hyn, a maen nhw'n, maen nhw, maen nhw'n, maen nhw'n, maen nhw'n difetha'r gêm. Um, a mae'r mae brand yn anffodus, rygbi, a'r brand Rygbi Cymru, yn, yn syrthio o dan eu gofal nhw. A mae angen i nhw i fod yn atebol. A chi'n beth, Pe bai, a ni ddim yn gwybod eto, os oes dim byd wedi cyhoeddi, ond dyle bod hwn yn yn rhybudd enfawr i'r pobl sydd yn rheoli'r undeb a rhedeg yr undeb nawr, os mae capten Cymru yn troi i gefn ar ranbarthau proffesiynol a'r uh, um, yr is-gapten, os mae'r ddau yna yn troi cefnau nhw ar y gêm proffesiynol yng Nghymru, wel, mae rhaid i fi ddweud, mae rhaid i Redin ystyried i sefyllfa fel person sydd fod yn rhedeg rygbi. Mae'n ma, ma gyrru neges yn di. Oce, okay, a ni sôn chydig bach am rygbi rwan. Uh, byddwn ni dechrau uh, ein rownd uh, repairiad ym Mharis gyda Chaerdydd yn, uh, ymweld ar uh, Stade Francais. Uh, gêm anodd i Gaerdydd, a oedd y penderfyniad, uh, a dwi'n deall y penderfyniad hefyd, ffaith nhw'n gwneud mor dda yn y cynghrair i'r uh, jyst rhoi chydig bach o'r uh, mixed team allan. A dechreuodd Caerdydd yn digon da yn y fan fi, a, a, ond yn ail hanner allan nhw mm. colli llawer, chydig, chydig bach mwy o'r uh, cymeriadau yn y gêm, a, a you know, colli'r gêm cyfforol. Uh, a, ond i fi, rhywbeth i nhw gallu dweud, o, oh, mae chwaraewyr, chwaraewyr ifanc fel Harry Ford, Steph hmm. Manuel, Matty Young wedi dangos lot o potential. Yeah. Ond bydden nhw'n gwella, wrth gwrs, cael y pro profiad. Uh, just mynd at y gêm hefyd, dangosodd uh, Evan Lloyd i fi, gêm gorau wedi cael i Gaerdydd. Uh, mae gen o dipyn o bach o'r gêm, all-round game. Uh, Ale Lawrence, fel arfer, um, you know, hard worker. Hard a roedd a James Botham hefyd yn dda iawn, boi gorfforol iawn. Uh, a oedd o'n, a, i fi, oedd o'n wrach yn dangos be mae Cymru angen yn y rhif chwech. Yeah. So, wrach, os, os dyn nhw'n gallu cadw'n ffit, dim jyst i'r Gaerdydd, ond wrach yn uh, felly uh, i Cymru hefyd. Ie, yeah, yn credu so, mae ni'n canmol uh, Caerdydd am i, um, i awydd a'i ymddygiad tuag at y gêm. Um, mm. Maen nhw'n, mewn ffordd, nhw, nhw'n debyg iawn i sut nath Cymru um, wynebu heriau nhw yn yr, yn yr hydref gyda yr awydd i, i ymosod, i gael go, chymod? Yn amlwg, pwyslais enfawr ar yr, ar yr, yr ymosod, fel mae, fel mae Caerdydd wedi bod yn wneud, o dan Sheret uh, yn ystod mm. y blynyddoedd diwethaf. Felly mae'r diwylliant a mae'r teimlad yna dal gyda nhw, fi'n credu, i gael go. Um, mm. A fel chi'n dweud, rhoi cyfleoedd i bois ifanc sydd yn wych, Ond wrth gwrs, gyda hwnna, mae, mae brwdfrydedd uh, ieuenctid uh, ddim yn mynd i cario chi'r 80 munud, yn enwedig gyda mainc sydd mor gryf gyda tîmau mawr uh, Ffrainc, chymod. Um, mm. Felly, yn, yn y diwedd, yr hanes oedd wrth gwrs just colli ychydig o, o yr er, elfennau corfforol yn yr ail hanner fi'n credu. A mae'r gêm yn agor lan fel ma fe yn erbyn y mm. Ffrancod, a mae'n um, Oedd e'n talcen caled. Fi'n gallu gweld beth oedd eu bwriad nhw. Fi'n cofio, oedd, mae, mae sawl tîm Cymru wedi wneud e'n erbyn y, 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 y Ffrancod. Ceisio cadw tempo'r gêm yn uchel, cadw'r bêl mewn chwarae am amseroedd hir, yn gobeithio bydd y, y, y pac enfawr y, y Ffrancod yn, yn tawelu yn yr ail hanner, ond um, dim digon yn, yn y tanc, really, um, a ildio llawer o pwyntiau yn yr ail hanner. Ie, yeah, siom, siom chydig bach yn rhaid yn nhw'n cael yr un beth dim byd allan o'r gêm, ond ie, yeah, nhw'n gallu deud, you know, wedi, wedi uh, ceisio'r, uh, wedi, wedi, wedi trio yn y gêm, a mae'n jyst dibynnu rwan am uh, gêm nesa, uh, catref yn erbyn Elsa. Yeah. Ni sôn am hwnna wedyn. Ie. Yeah. Okay. Y bwriad wedyn oedd y Scarlets uh, uh, yn erbyn Bristol. Uh, chdi weld y gêm, Dafydd? Do, do, a um, chymod, fi'n credu mae'r um, mae rhaid rhoi canmoliaeth i Dwayne Peel um, uh, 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 mewn un ffordd, um, achos mae e'n ymddangos bod y Scarlets wedi troi'r cornel yn enwedig gyda'r buddugoliaeth yr wythnos cynt uh, yn erbyn Glasgow. Um, a wedyn wrth gwrs wynebu uh, un o'r cewri Lloegr. Um, a um, yeah, chymod, o'n i'n meddwl bod nhw bod nhw'n anlwcus iawn gyda sawl um, achlysur gyda dyfarnwr. O'n i'n meddwl bod e... Um, fi'n gwybod oedd y, oedd y, oedd y pas wedi mynd ymlaen, uh, chymod, y trafodaeth yna, oedden nhw wedi mynd yn rhy bell uh, oddi ar yr, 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 yr ryc. A ma' 'na, fi'n fi siwr fi'n iawn yn dweud, Dyn nhw ddim fod dod nôl bellach na dau cymal oni bai bod e'n chwarae brwnt. Mm -hmm. um, ond dethon nhw nôl llawer, llawer mwy na dau cymal er mwyn dat, datgelu'r pas mm. ymlaen. Pe bai dim cais, bydden nhw ddim wedi dod nôl ar gyfer y sgrym. Felly, fi'n credu mae yna elfen o, o anlwc, um, anhegwch, fi'n credu. Mae yna lot o bethau'n digwydd. Um, mewn gêm rygbi, a chi ffili chwibanu pob tro mae rhywbeth yn digwydd, a pam yn ni'n tynnu mas y chwien, um, y chwydden wydr, uh, oni bai bod cais yn cael ei sgorio, dylen ni naill ai cosbi popeth, neu uh, caniatau y dyfarnwr i wneud ambell i camsyniad a, a bido um, um, chymod, coll, colli gormod o cwsg uh, dros y peth. O'n i yn teimlo, i fod yn hollol onest, o'n nhw'n rili really anlwcus, fi'n credu taw y cais gyntaf oedd e, O'n i'n gallu pigo lan 3 neu 4 cic cosb yn erbyn Bryste mm. um, yn, y, yn yr, y, y cais yna ar y ochr y chwith. Roedd mm. na un wedi mynd mewn i'r ryc o'r ochr, a roedd na rwystro o flaen y pas um, wrth y bel yn dod mas y cefn. Felly, mm. oedd y, oedd y Scarlets yn rili really anlwcus gyda hwnna, achos chymod, fel petai bod, bod rai pethau'n cael ei edrych arno a dim popeth. Chymod? Na. Um, na. Ond na, perfformiad dda iawn a yn anffodus iawn i byd o gael yr, y buddugoliaeth. Um, uh, a um, chymod, canmoliaeth mawr i Peel am y perfformiad, ond falle lot o um, uh, lot o, o siarad am y ffaith bod wedi tynnu Costello off mm. gyda'r gyda, gêm yn y fantol a bod gyda fe'n cael un o'i mm. gemau gore am sbel. Oedd e ddim yn edrych yn hapus nac oedd? Na, oedd e ddim yn edrych yn hapus a yr unig peth yr unig peth o'n i'n teimlo oedd odi rai penderfyniadau cael ei wneud gan, e, gan ystyried y patrwm o gemau sydd o'i flaen nhw, y mis prysur sydd yn dod gyda'r um, derbys. Odyn nhw'n becso gormod am or-chwarae rai chwaraewyr? Mm -hmm. Odyn nhw'n trio, odyn nhw'n neud yn siwr, odyn nhw'n trio cael Hawkins ar y cae gyda digon o, o munudau yn ei goesau, gan wybod bydd rhaid iddo fe chwarae llawer mm -hmm. um, uh, yn ystod, uh, dro, dros, dros yr wyl. A maen nhw, chymod, gyda'r gyda Scarlets, maen nhw'n maen nhw'n eitha stacked yn, yn y canol y cae. Mae dyn nhw mm. maswyr, dyn nhw, nhw Costello a mae dyn nhw um, Hawkins yn y carwng wedyn. Mae dyn ti Johnny Williams a mae dyn chi Roberts a um, beth yn galw boi ifanc. Eddie, Eddie, Eddie James. Eddie James. A mae yna mae'n ma amlwg bod yna rhyw fath o gynllun i cylchdroi y chwaraewyr i wneud yn siŵr bod nhw gyda digon o munudau, ond dim gormod o, o risg o anafiadau. A fi jyst weithiau yn teimlo bod nhw yn gwneud y penderfyniadau yna cyn y gêm. Mm. A fi'n fi, fi gallu deall os mae yna chwaraewyr gyda hanes o anafiadau, gyda gorchwarae, neu os mae nhw um, chymod, propiau sydd angen cadw nhw'n ffres dros y, chymod, pidwch chwarae unrhyw un dros 55 munud, etc. No, no, Ond fi'n credu weithiau, Mae rhaid edrych ar, reit, os mae chwaraewr in the zone, mm -hmm. cadwch e ar y cae. Ie, yeah, a'r, ar gêm agos hefyd, yndi. Yeah. Mae'n, a oedd uh, Castello yn, yn uh, rheoli gêm yn dda, a oedd, oedd, a'r Hawkins ddim efo'r gymaint o, o brofiad yn chwarae uh, fel maswr. Ond oedd o'n penderfyniad uh, wirion i fi, i deud y gwir. Wel, oedd e'n... Pe bai, pe bai'r Scarlets di ennill, a pe bai Hawkins wedi cael dau neu tri moment yn yr ail hanner mm. i adennill y meddiant, neu y, y momentum, sori, um, bydden ni wedi dweud bod e'n penderfyniad dewr, mm. a bydden ni wedi meddwl, o, oh, ware teg, mae Dwayne Peel yn gwybod yn well na ni. Ond yn anffodus, nath e ddim digwydd, na, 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 na. a ges nhw ddim y buddugoliaeth. Yeah. A fel ti'n dweud, mae gema, gemau agos fel yna, chymod, ydyn nhw'n mynd i chwarae Hawkins nawr, um, uh, chymod, yn y gêm nesaf nawr, um, mm. yn erbyn Bordeaux, uh, lawr fyna, os o'n nhw'n bwriadu chwarae fe yn erbyn Bordeaux, o'n nhw moyn e ar y cae rhywfaint, mm. oedd e'n mynd i mynd ar y cae yn y canol, dim lle fe war yn y canol, maen nhw'n stacked. So mm. maen nhw'n trio gwthio fe nawr a yeah. ceisio yeah. magu fe fel yr, y, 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 y mewnwr tu ôl Costello. Mae Fletcher Anderson yn edrych fel really good signing i fi. Oh, fantastic. Yeah. Chwarae teg nhw, wedi ffeindio fo, a mae'n mae edrych fel boi, boi cyfforol sy'n gallu cario bel, a mae'n ei hanner. A, a Josh McLeod yn ôl hefyd, ychydig bach a, a arweinydd i tîm. Mm. A maen nhw'n edrych yn lot, uh, lot uh, fel tîm lot, lot uh, yeah, gwell. Yeah, efo, efo nhw. Mae Jack Ball nôl, uh, Jake Ball nôl, mae um, Lawsi nôl, braf mm. gweld um, Ryan Elias nôl ar y cae hefyd. Chymod, bydd e'n gret os mae fe'n gallu cael cyfres o gemau. Fe yw'r fath o, o, fe, o, o, fa, o fachwr sydd angen arno ni. Mae e'n gorfforol, mae'n fawr. Mae e um, chimod, i fod yn deg iddo fe, cymryd het Ospreys off nawr, gafodd e llawer o um, wasg negyddol uh, yn ystod ei gyrfa, uh, dechrau ei gyrfa ryngwladol. Um, a oce, okay, roedd yna problemau gyda llinell, nid wastod bai fe yw e, ond chymod, oedd e'n cario'n gryf iawn, oedd, mae, he's a big hitter, mae hmm. pŵer sgrymio fe'n ardderchog. I fod yn onest, mae e yn debyg iawn i Dewi Lake mewn sawl mm. ffordd. A dyw e ddim yn cael y pres mae Dewi Lake yn cael. Na, na, na. na, dwi'n cytuno. A falle achos bod Dewi Lake wedi bod yn captain y, y 20s a wedi, chymod, mae pobl falle yn, yn, yn nabod e'n well, mm. ond um, uh, fi'n rili really gobeithio bod Ryan Elias yn gallu um, cael cyfres o gemau, a hefyd rhoi pressure ar Dewi Lake i fod mm -hmm. y chwaraewr gorau posib yn tîm Cymru. A gobeithio pan mae Jack Morgan nôl, bydd y pre pressure ddim ar Dewi Lake i fod yn captain chwaith. Mae yeah, ma, yeah. ma wedi gwneud job ffantastig, mae wedi wario 70 munud, pedwar gwaith dros yr, yr, yr mm. hydref sy'n anhygoel am, am fachwr. Dyw, dyw hwnna ddim yn digwydd. Mm. Ond, um, Na, falch gweld Ryan Elias nôl, uh, cwlffyn o foi, a mae angen iddo fe uh, bod ar top i gêm ar, ar gyfer Cymru hefyd, chymod? Oce. Okay. Athyn ni symud wedyn i Dreigiau uh, a goll, uh, i golled drwm arall uh, oedd i gartref eto. A oedden ni'n weld y gêm a oedd ddim ar uh, teledu yn ni, ond fel dwi'n deall, outpowered yn y scrum. colli frwydr gorfforol yn bendant yn yr hanner cyntaf. A ar yn chwarae yn erbyn tîm olaf yn y, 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 top 14 yn, uh, uh, yn Ffranc. Ie. Yeah, cwpl, um, cwpl o geisiau yn yr ail hanner, ond mae'n mae just mor siomedig yn dydi, Dafydd? Ydy, a um, mae yn anffodus. Chymod, fi'n nabod lot o boys yn yr, um, yn y set-up, yn, yn y dreigiau, a maen nhw'n boys da, maen nhw'n ma nhw pobl rygbi da iawn, chymod, mm -hmm. um, a maen nhw'n... Mae'r... Mae'r mae'n edrych fel bod, y, fel chi'n gweud, mae'r mae'n cael ei redeg yn dda iawn off y cae, y dreigiau, mm. a mae dyn nhw'r nuts and bolts a'r chymod, y, y, y sylfaen sydd yna ar gyfer tîm da. Maen nhw wedi saino yn dda iawn dros yr haf, maen nhw wedi saino pobl fel um, Thomas Young, Seb Davies, um, mae boys ifanc fel Anderson yn dod trwyddo. Um, chymod, so, mae ma, ma, ma digon o, o potensial yna, ond ni ddim yn gweld unrhyw fath o strwythur cysondeb i ni weld nhw ar eu gorau. Chymod, mae, mae dyn nhw nawr, mae dyn nhw cynewyllyn cryf iawn yn, yng Ngharfan Cymru, yn ardaloedd mm. nhw ddim wedi cael o'r blaen, yn y reng flaen. A mae dyn nhw boys fel Wyn Jones dal o gwmpas. Um, Ond um, mae e'n anodd, os ych chi'n mynd trwy'r alumni y dreigiau, mae e'n eitha impressive, chi'n sôn Faletau, uh, Lydiate, uh, boys fel yna, Elliot D. Um, felly, mae rhaid i nhw dechrau uh, cynhyrchu llwyddiannau yn digon uh, gyflym ac yn fuan um, yn edrych na yr un resymau trwy'r amser bod rhaid nhw gwella pethau sylfaenol a chymod, mae angen rhyw fath o atebolrwydd hefyd. Um, a mae'n anffodus bod yna rai tîmau yn teimlo y pressure a mm. falle rai tîmau ddim yn cynhyrchu llwyddiant eto, ond yn cael digon o gefnogaeth gan yr undeb. Ie, yeah, peth arall, arall i fi yw, maen nhw'n dod allan uh, uh, David Buttress yw deud, wel, dyn ni eisiau redeg uh, y rygbi a, a dim just y business. Ond ar hyn o bryd, does ddim lot o destoliaeth yn deud maen nhw'n gallu gwneud hynny. Uh, so, so felly, mae'n mae rhaid nhw dangos well perfformiad ar y cae. Ie. Yeah. Mae'n mae'n anodd i weld. Mae ma, ma Philo Tiatia gyda um, reputation da iawn am fod yn hyfforddwr yn Seland Newydd ac yn Japan. Mm. Um, oedd e'n amlwg, oedd e'n hefyd yn hyfforddi, dechreuodd e hyfforddi yn y gweilch. Mm. A mae ma reputation fe yn uchel iawn. Mae e'n dyn mm um, chymod, oh, yeah. o ddifri. Um, mm. A mae pobl tu cefn hefyd, pobl da fel Tom Hancock yn yr academy a, a pobl profiadol iawn a pobl cywir yn y, yn y llefydd cywir, yn y safleoedd cywir o fewn y cyfundrefn. Ond mae yna ma na broblemau di-ri a problemau dwfwn fi'n credu sydd yn mynd nôl blynyddoedd pan oedd yr, yr undeb wedi penodi Bernard Jackman, nath hwnna ddim gweithio. O'n nhw wedyn yn yn ceisio dweud bod angen rhyw rhywun fwy Sergeant Majorly. Wnaethon nhw dod â Dean Ryan mewn. Oedd hwnna ddim wedi gweithio o gwbl, gyda carfan eitha cryf. Pan dath Dean Ryan mewn, oedd carfan nhw'n yn weddol cryf. Ers hynny, maen nhw wedi stryglo i penodi'r person cywir, ond fi'n credu, chimod, maen nhw'n, timod, Dai Flanagan yn, yn neud yn dda iawn gyda Leicester ar hyn o bryd, mae, mae stoc e'n uchel, um, so maen nhw wedi colli rhywun talentog, ond o be dwi'n clywed, y, mae, chymod, o ran yr ansicrwydd o gwmpas y gêm ranbarthol oedd un o'r, o, un o'r resymau gadawodd e, a um, unwaith eto mae hwnna'n mynd nôl i'r undeb. Felly mae yna ma 'na Mae yna trend fan hyn, yn does? Yn mynd nôl i Jackman, ymlaen, ymlaen yr, yr holl ffordd i rywun talentog fel Dai Flanagan yn gadael. Um, a chymod, maen nhw dal fi'n credu yn, yn ceisio delio gyda'r hen broblemau yna. Um, a mae yn, yn anffodus. Um, fi'n gobeithio newn nhw troi'r cornel, achos mae da nhw carfan addawol. Um, ond wrth gwrs, mae ma, ma rhaid cael canlyniadau. Unig beth sy'n ei deud yw, uh, mae ma nhw undeb wedi deud mae, mae gen nhw diodeb. Uh, mae ma BBB na tîm yn dwyrain Cymru Uh, so felly, uh, rwy'n sy'n gefnogi'r gweilch a'r dyfodol ni ddim yn sicr o gwbl. Mm. Uh, dyn ni eisiau gweld, you know, okay, prove it then, yeah? Ie, yeah, bendant. A um, mae'n anffodus unwaith eto bod yr undeb wedi colli rheolaeth y sefyllfa sy'n golygu bod chwaraewyr uh, yn, yn cael eu temtio i fynd i gorllewin Lloegr yn hytrach na dwyrain Cymru. Mm. Um, chymod, maen nhw'n becso am y ffaith bod os maen nhw'n colli ranbarth yn y dwyrain, bydde chwaraewyr ifanc yn mynd draw i hmm. llefydd fel mm. Caerloyw a Bryste mm. a, a Caerfaddon a Caerwrangon. Wel, chymod, mae hwnna'n digwydd anyway ar un o bryd gyda'r dreigiau yna. Um, So, anyway, yr yr ansicrwydd yw'r broblem. Ydy, ydy. Oce, okay, a ni troi uh, i'r uh, i'r Gai Bragdy, uh, yr unig tîm o Gymru oedd yn ennill uh, dros y penwythnos. Yeah. Oedd yn edrych fel oedden nhw'n mynd i ennill yn yr hanner awr cyntaf yn bendant. Uh, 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 gêm clasurol o ddau hanner, Dafydd. Ie, wel o'n i'n gwylio fe ar y teledu, ond oedd ffrindiau 'da fi yn yr stadiwm, a o'n i'n mynd, o'n i'n trio dweud beth, beth sy'n digwydd fan hyn, a nath y ffrind tecsto fi nôl, dweud, look, mae'r gwynt yn really gryf, mm. chymod, mae, mae, mae e'n mynd i droi rhywfaint, ond ond ni'n mynd i wneud digon mm. um, i sicrhau bod yna rhywbeth i ware. A nath y cais just cyn hanner tymor, fi'n credu, eh, hanner, hanner, hanner amser, fi'n credu, um, uh, sicrhau bod y momentum yn mynd mewn i'r ail hanner uh, gyda'r gweilch, yn enwedig ar ôl colli dau chwaraewr i'r uh, cell cosb, mm -hmm. um, a um, ildio tri cais uh, cyn y, y 40. Mm. A os oedd rhywun wedi impresio chdi yn yr, yn yr perfformiad? Uh, Wel, yn yr ail hanner. Neb yn y hanner cyntaf. Diolch beth. Um, os ych chi'n gallu, mae, oedd e, o'n i fel, o'n i fel boxer yn mynd lawr ar y canfas, mm. a codi lan, ymladd nôl, a wedyn cael knockout yn y rownd olaf. Dyna'n union beth oedd e fel. A ti'n mo, oedd Dan Edwards yn haeddu seren y gêm, heb os mm. nac oni bai. Achos, mm. a i fi, fi wastad, ti'n mo, fi'n dwlu ar Dan, achos mae'n dod o Silvera, um, mm. fi'n nabod y teulu, um, mm teulu hyfryd, ti'n mae'n Cymro Cymraeg, mae'n mm. siarad Cymraeg yn hyfryd, mm. gyda'i acen Cwmafon, a um, mae e'n tough cookie. Mae'n mm. boi fach, right? Mm. Ond mae e'n solid, a mm. mae e'n tough cookie. A newch chi byth cwrdd â unrhyw un fwy cystadleuol na Dan. Mm. A uh, mae e, mae'n atgoffa fi, o ran ei agwedd e, mae'n atgoffa fi'n fawr iawn o um, Dan Biggar. Mm. Y ffordd mae e yn, mae e'n gallu cymryd risg, mae e'n gallu gwneud camsyniad, mae'n gallu mynd o zero to hero mewn mm. chwinciad. Achos weithiau y camsyniad sy'n gyrru fe i wneud a'i codi safon, wneud lan a codi safon amdano fe. A mm. ni wedi gweld e sawl gwaith, a wnaethon ni gweld e unwaith eto yn erbyn Connacht, achos y ffaith nath e lliwio'r gêm yn yr ail hanner a pido roi fyny, chymod, i fi, dyna rugby education, a mm. chymod, mae'n cynnyrch y ranbarth, mae'n cynnyrch yr ysgolion, mae'n cynnyrch y clybiau fel Cwmafon, a mae e yn, chymod, fi'n gobeithio bod e'n mynd i chwarae dros y gweilch nawr am y 10 mlynedd nesaf, achos fe bydd cawr nesaf uh, uh, rygbi Cymru um, mm. a'r genedlaeth sydd yn, yn dod trwyddo. So ie, yeah, Dan Edwards, seren y gêm yn haeddialiol iawn, ond yn ogystal â fe, Ryan Smith yn yr ail reng, mm. um, boi Australia, chybod, mae e nawr wedi ymgartrefu, um, chwarae'n rili really dda, a mm. chybod, gemau fel yna, fe a Rhys Davies yn yr ail reng, absolute dogs, chymod, mm -hmm. A gyda Ratty, fi'n dwlu ar gweld Ratty fel chwech, fi'n credu mae Fi'n gobeithio bod Tandy yn ystyried yr steil 'na o blindside, achos mae angen Cymru cael mwy o uh, cattle, mwy o beef up front. Mm. Mm -hmm. um, Ratty di chwarae'n dda iawn, um, Moriarty yn wych. Ti'n ma, Na. Cymru di gael defnydd da o, o, o Moriarty rhywbryd yn yr, yn yr hydref, mwy na thebyg. Dydd unwaith eto. Chwarae'n dda iawn. A chymod, Sam Parry hefyd. Chymod, yeah. gwych. Um, felly ie, yeah, um, allwch chi sôn am Ruben, y canolwyr, o, yeah, Iestyn Hopkins, boi arall a Silvera Cochyn, yeah. wedi chwarae'n dda. Mm. A swn i'n cael deud, uh, just canol uh, hefyd, uh, uh, Tom, Tom Bota, Tommy Bota, mae ma, ma bob, you know, mae'n mor dda. A mae'n bod Helo, ti'n iawn? Ie. Felly, dwi, na, just, just y ffaith nhw wedi troi'r yeah, gêm. Ie, fi'n iawn. Ti'n clywed fi nawr? Ydw. Just yn yr ail hanner, ffaith yma oedd nhw'n gwneud. Just, just wneud digon, yeah. just chwarae yn, yn, yn penderfynol a you know, just sensible, just, just cicio'r bêl, beithiau a yn, yn, yn y tywydd hefyd, just y gêm a pob clod fel ti'n deud i Dan, oedd o ddim yn cael an, a, hanner, uh, hanner cyntaf dda, oedd o'n methu un cic i'r cornel. Ond be dwi'n ei cefyd Dan ydy y ffaith, os di hwn yn digwydd, mae'n mae, mae, mae gallu mynd droso a, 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 a chwarae arbennig o dda yn yr ail hanner. So ie, yeah, chwarae teg i'r Gweilch. Dwi'n gwybod dyn ni dau yn chydig yn biased, ond just, just rhoi chydig bach o'r character yeah. i, i dod nôl y gêm a'r ennill y gêm. Yeah. Oce, yeah. a ni sôn wedyn am y penwythnos nesaf, a ni dechrau eto efo'r Gweilch. Mae Gweilch yn mynd allan i'r um, Montauban sy'n ger Toulouse. Ar hyn, a maen nhw wedi'r gêm cyntaf bynawn Sadwrn. Ar hyn o bryd, ddim yn gwneud dda iawn, a, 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 ffaith maen nhw'n gwylod ar y top 14. Uh, bydd gyda'r un fuddugoliaeth uh, yn, ac un gêm gyfatal, uh, ond uh, os felly cyfle dda i Gweilch i ennill hwn, Daf? Ie, yeah, yeah, fi'n credu. Um, mae dibynnu ar y tîm yn rhoi mas, ond um, unwaith eto, dyn nhw'n mynd i cylch droi y, y carfan i roi mwy o gemau uh, i'r falle chwaraewyr sydd yn dod nôl o Camp Cymru. Um, Ond ie, uh, cyfle da. Yn amlwg, chymod, ni'n gwybod hwn gyda'r Ffrancwyr, os nad ydyn nhw'n gwneud yn dda yn y top 14, maen nhw wedyn yn troi, uh, maen nhw'n troi ffwrdd o Ewrop. A um, mae'n anffodus gyda'r fath o, o gystadleuaeth yw e, ond um, chymod, mae'n mae digon bosib i nhw'n um, uh, uh, wneud newidiadau am i, am i gêm nhw. Pwy, pwy wnaethon nhw chwarae wythnos diwetha? Fe fe, fe Zebre? Nath, athyn nhw colli allan yn Eidal, dwi'n meddwl. Yn Zebre, fe? So, wyr all, mae'n Mae'n ma, ma anodd ydy efo'r tîm o Ffrainc pan mae'n chwarae adre, achos mae'n ma yeah. mindset hollol wahanol. Ond, yeah. fel ych chi dweud, you know, beth sy'n pwysig yn nhw ydy aros yn y top 14. Ie, yeah. ie. Yeah. So ie, yeah, gobeithio, um, bydd e'n bydd e'n galed mas yna, mae'n mae anodd i, i gael popeth yn iawn, a dyw'r dyw, dyw Gweilch uh, yn dra, dyw, dyw tîmau Cymru ddim yn draddodiadol yn dda yn Ffrainc gyda'r teithio a gyda popeth sydd gorfod digwydd. Ond um, mae e'n cyfle da, fi'n gobeithio newn nhw ennill um, uh, gyda pwynt bonus hefyd. Gobeithio wir. O, mae'r gêm honno, dwi'n credu ar S4C, so, uh, so os ti eisiau gweld hwnna, uh, gei di weld ar, ar, uh, ar S4C. Uh, gêm nesa yw y Scarlets. Ddim yn gêm hawdd o gwbl. Oedd i cartre yn Bordeaux sy'n hedran fel arfer yn uchel yn yr uh, top 14. Unrhyw gyfle i dîm o Gymru, Dafydd? Um, Wel, mae'r ma Scarlets wedi bod yn chwarae'n dda yn ddiweddar. Mae dyn nhw bach o momentum a hyder. Mae dyn nhw chwaraewyr profiadol fel Jake Ball ag ati, um, sydd falle mynd i... Mae nhw'n... Mae ma Jake Ball nôl, ddim i wario i Gymru, ond ar gyfer gemau fel hyn. Felly, fi'n siwr bydd y Scarlets yn gobeithio bydd e'n dangos lot o arweiniaeth. Bydd e ddim yn camu lawr pan mae, pan mae fe i, i Bordeaux. Bydd e'n bydd e'n dwlu ar y cyfle, ch'mod. Ond um, na, fi'n gobeithio os bydd Scarlets yn mynd mas yna, a mae'r cefnogwyr yn mynd mas i gefnogi, a fi'n siwr mi fydden nhw, achos maen nhw'n dda iawn yn cefnogi, yn enwedig llefydd fel Bordeaux, um, ch'mod, hedfan o Bryste, um, peth, um, penwythnos yn, yn Bordeaux, yn blasu'r gwin coch. Um, chymod, mae'n Lle braf i mynd. Dwi wedi bod yna. Safon uchel iawn a cheap iawn, chymod. Dwi wedi bod mas fanna gyda, gyda fy nhad a um, gyda cefnogwyr yr, yr, yr Ospreys i Bordeaux, oedd e'n penwythnos ffantastig. So, hyd yn oed os na rhyw rygbi yn dda, fydd y gwin yn ffantastig. Bendant. Oce, okay, gêm olaf uh, nos Sadwrn, mae gan y ca uh, Caerdydd uh, uh, cartref yn erbyn Ulster sy'n mynd, sy mynd yn dda iawn uh, yn y cyngor. Uh, a nhw curo, dwi'n cofio pwy nhw'n curo, uh, uh, tîm o Dde Africa, dwi'n meddwl, di, di, yeah. Sharks, di Sadwrn diwetha. Yeah. So, be, beth ydych chi'n meddwl o'r gêm hon, uh, David? Y gêm, gêm sy'n gallu mynd, Caerdydd gallu ennill? Wel, maen nhw'n maen nhw chwarae gytre. Um, chymod, fi'n credu Mae Caerdydd yn tîm sydd yn, yn gallu wynebu unrhyw un gartref a, a, a wneud yn dda. Mae pac Caerdydd yn chwarae'n dda ar hyn o bryd, ond falle bydd tîm bach gormod gyda Ulster, um, achos maen nhw'n ma nhw hedfan yn uchel ar, ar, ar hyn o bryd yn, yn, yn y flwyddyn yma. Ond wrth gwrs, mae Caerdydd yn yr arfer dda o ennill. Maen nhw uh, tua top y gynghrair yn y URC. Maen nhw'n neud yn dda am hynny. A mae dyn nhw digon, mae digon yn eu garfan nhw uh, i roi bach o sioc i Ulster, really. So bydd hi'n fi'n credu bydd hi'n gêm agos. Fi'n falle yn ystyried Ulster jest ychydig yn rhy gryf, ond pwy a ŵyr, os mae Tom Bowen gallu cael digon o bêl, a maen nhw'n gallu cael Mason Grady i dwylo ar y bêl hefyd, falle nhw'n creu lot o broblemau i Ulster. A dwi'm yn gwybod os ti wedi clywed yr enw'r yma, ond mae'r ma, ma, ma sôn mae'r boi, dwi'n wedi clywed amdano o blaen, Lee Halfpenny o'r, o Gorseinion, wrach yn chwarae. So, oh, well, um, ydy e'n neud um, uh, comeback fel nath um, Dwayne Vermeulen, ife? Er, uh, Ydy, dwi'n meddwl. Na, wel, so mae'n mynd i chwarae, so gan i weld, ond os, os di o, fydd yn uh, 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 big, you know, ffaith oedd yn dechrau yn Gaerdydd. Bydd hwnna'n rhoi, bydd hwnna'n rhoi 1,000 o, o bobl ar yeah. y bendant. Ie, yeah, yn bendant. Ar ei orffen y penwythnos, mae Dreigiau ar Dydd Sul yn croesawu uh, Lyon uh, i'r uh, Rodney Parade. Uh, a'r, uh, ydy hon mynd i fod yn fuddugoliaeth cyntaf i'r i'r tîm cartref? Ydyn nhw'n gallu curo'r uh, Lyon? Uh, Wel, os yw'n bwrw glaw, yn drwm iawn, ni'n slywo nhw lawr ychydig. Na, does dim... Um, chymod, buddugoliaethau bach fi'n credu sydd angen uh, weithiau a um, fi'n credu bydd Filo Titia eisiau gwelliant, uh, eisiau gweld gwelliant yn y, uh, y mannau gosod, falle cysylltiad rhwng y ffordd maen nhw'n ad-ennill meddiant, a symud y bêl, ond wrth gwrs, um, you, you've got to earn the right to go wide. Mm. Um, chymod, so mae'n mynd i fod yn talcen caled iddyn nhw. Fi'n credu mae yna lot o boys Cymru yn dod nôl fel um, y, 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 y reng flaen, yn dod nôl i, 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 i wynebu Lyon. Ond, um, chymod, yn Rodney Parade, fi'n credu mae angen iddyn nhw codi ysbryd y torf mm. yn gynnar, cadw ar ben Lyon, um, a chymod, wneud i nhw teimlo 100 o milltiroedd i ffwrdd o gatre. Um, a pwy a ŵyr, ond um, yn amlwg os maen nhw yn cael buddugoliaeth yn erbyn Lyon, bydd e'n upset mawr. Oce, okay, wel pob lwc nhw gyd, a dyma ni am heno. So diolch eto i ti, Dafydd. Diolch i ti. A nos pa pawb, a gobeithio uh, ti'n gallu mwynhau y rygbi dros uh, y ben wythnos. Diolch yn fawr. Hwyl. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network. AI agents are everywhere, automating tasks and making decisions at machine speed. But agents make mistakes. Just one rogue agent can do big damage before you even notice. Rubrik Agent Cloud is the only platform that helps you monitor agents, set guardrails, and rewind mistakes, so you can unleash agents, not risk. Accelerate your AI transformation at Rubrik.com. That's R U B R I K.com.